Griess di, Servus. Schee, dass mir heit zamm meditieren. Des hoaßt für di, dass du jetzt erst einmal unbedingt Folgendes machen musst, nämlich nix. Gor nix. Außer mit geschlossene Augen da hocke und schnaufe. Und zwar jetzt glei am Anfang einmal ganz tief mit der Nasen einatmen und dann aus dem Mund wieder ausatmen. Nochmal. Gscheit einatmen durch die Nasen. Und aushauche durch den Mund. Beim nächsten Einatmen ziehst deine Schultern hoch, so hoch wie es geht, bis zu die Ohrwaschel. Holst das da kurz. Und beim Ausatmen lass das wieder locker fallen. Nochmal. Einschnaufe. Schultern affi zu die Ohren. Zieh o. Und ausatmen. Alles loslassen. Schultern locker. Einmal noch. Einatmen. Schultern hoch. Und ausatmen. Alles wieder loslassen. Gut. Und jetzt tust einfach ganz gemütlich weiter durch dei Nasen schnaufe. Einfach so, wie der Atem natürlich kemme und geh mag. Du bleibst hocke, das Kreuz bleibt möglichst grad, aber sonst darfst jetzt alles entspannen, alles loslassen. Na schaust einmal, was dein Mund macht. Dein Kiefer darfst locker mache. Der muss grad nix mehr halten. Dei Zunge darf sich entspannt im Mund niederlegen. Die Stirn darfst aa loslassen. Und um die Augen rum is alles ganz weich. Du musst jetzt grad gar nix mehr. Jetzt bist nur du da und dei Atem. Nur schnaufe, ohne dass di ostrengst, ganz natürlich. Lass dein Atem kemme und geh, wie er mag. Und schaust ihm dabei zu. Und jetzt merkst einmal auf dei Nasenspitzen. Merkst, wie da der Atem nei und naus geht. Dem darfst jetzt innerlich a wengerl zuschauen. Wie die Luft an deiner Nasenspitzen vorbei nei geht und naus geht aus deinem Körper. Und wennst genau higspürst, merkst vielleicht aa, dass die Luft beim Einatmen a kloans bissel kälter is wie beim Ausatmen. Das Einzige, was jetzt grad für di interessant is, is das Lüfterl, das an deiner Nasenspitzen vorbeizieht. Nei und naus. Und wenn jetzt a Gedanke daherkommt, der nix mit der Luft an deiner Nasenspitzen zum tor hat, dann sagst du ihm einfach nur: Aha, servus Gedanke, hab i di derwischt. I kann di da jetzt leider net brauchen. I derf mi auf mei Nasn konzentrieren. Pfiat di derweil. Und dann siehst, wie er geht und du wieder mit deiner Nasenspitzen allor bist. Ganz staad lauft dei Atem da vorbei. Grad gibt's nix außer dir, deiner Nasenspitzen und a bisserl Luft, die neifließt in di und wieder naus. Ganz automatisch, ohne Anstrengung. Mit der Konzentration aufs Schnaufen beim Meditieren is a bissel aso, wie wennst an am Busheisel hockst. Da kimmt oa Bus noch am annern. Aber wenn du net magst, musst in koan von dene eisteigen. So ist es mit de Gedanken. Wenn a Gedanke ogfahren kimmt, na lasst en einfach vorbeifahren, steigst net ei. Und wennst da versehentlich einmal kurz aufgesprungen bist auf den Bus, na hupst halt wieder außi. Und zwar, indemst einfach wieder an dei Nasenspitzen denkst und an die Luft, die da vorbeilauft. Nei und naus. Falls jetzt grad wieder a andrer Film in deim Kopf lauft, denkst wieder an dei Nasen und an den sanften Luftstrom, der da nei und naus geht. So. Jetzt lass dein Atem langsam wieder deutlicher werden. Mit jedem Atemzug wird der Atem ein bissel intensiver. Und das Schnaufen wird wieder lauter. Beim Einatmen stellst dir vor, wie es die Luft bis affi zwischen deine Augenbrauen ziehst. Und wennst ausschnaufst, haust alles mit naus, was du nimmer brauchst. Wie e alte Dampflok. Ganz tief ist dei Atem jetzt. Dei Brust wird ganz weit beim Eischnaufen, voll mit Luft. Und beim Ausschnaufen lasst alles mit Schwung wieder los. Ganz tiefe Atemzüge. Mit dem nächsten Einatmen hebst die Arme über den Kopf, streckst di aussi wie e Katz auf'm Ofabangel nach em Mittagsschlaf. Derst di e bissel bewegen, räkelst di da durch die Luft. Und dann nimmst die Arme langsam wieder nunter. Und wennst dann so weit bist, machst deine Eigerl wieder auf. Gut. Jetzt derfst di noch bei dir selber bedanken, dass du dir die Zeit genommen hast zu meditieren. Und ich wünsch dir noch einen wunderbaren Tag oder e gute Nacht. Sei gesegnet, lieber Mensch. Pfiat di.